with unbearable sorrow. Okay, maayong gabi. Welcome sa 3D Bell Suertres Jeremiah. Manang result sa alas 9 sa Pizza 23 sa Pebrero 357. So ni Hita o Grumble. Congrats sa nakasabay. Mao ni ang number sa regular upload nato 735. Muni ganiha ay sa buntag nga sayo nga upload 735. So congrats sa nakasabay. So nakaigo na gyud tag balik rumble, at least na atay natiti no 735. So salamat, nakaigo tagbalik. So kaning numero nga nibalik na ni siya, ikaduha na ni siyang balik. Di lang siya kuan 753 ang primero niyang gawas. Okay, so hatag tag pahabol, I mean partial number, hatag ta. Okay, so salamat, nakaigo ta rumble. Salamat sa kagayunan. Okay, ug maang naota mo daog unta ta og mag-target. Okay. To dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to bear the unbearable sorrow, to run with a paper not gold, to right the unrightable wrong. Okay, partial number 376, play target rumble para ugma niya pizza 24 sa Pebrero. So mo ni akong pasiuna nga number, duha ka buok 376, play target rumble. True to this glorious quest, that my heart will lie peaceful and calm when I lay to my rest. And I know that when man Okay, next number. Still strong with our arms out to reach the unreachable star. This is my quest, to follow the star. No matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or fault, to be willing to march into hell. And I know it will only be true to this glorious
Okay, second number sa partial para ugma sa pizza 24, 768. Play target rumble. Okay. Ato ni siyang manis lang duha ka buok ha. 376 o 768. 376 and 768 man yung partial number para ugma pizza 24. So tangin ninyo nga ako ang regular upload around 5 to 6 a.m. Atangin nyo ako ang regular upload nga another ipuno nga combinations. So posible 3C kabuok ang akong ipuno ini kay na may duha nga partial number. So atangin ninyo. So again, good night. 376 and 768 partial number para ugma February 24, 2024. Okay, good night. Bye-bye. So congrats sa nakasabay sa 357 Rambo lang ato Salamat sa kay gayunan. Bye-bye. To reach the unreachable star. Bye-bye.